Aneuk na meulintèe ata. Meulintèe pungo nyan, pih jauh rumoh tanyoe cit. Beudôh tanyoe cula-cula tagun bu keu jih muphom cak dah. Bak traweh han ijak. Aneuk-aneuk teuteubi traweh han ijak. Man puih meulintèe, meulintèe ilham. Ha, lagèe tajok keu taun. Nyan leubeh bak tajok keu corona meunyo nyan meulintèe. Dalam Ramadan itu ada segudang maghfirah. Dan itu juga telah berlalu. 10 uroe watèe tho ilèe, 11 buleuen tapeubuet desya. Beurangkabe desya tapeubuet, 10 uroe watèe, dari 11 sampoe 20, tatem klik taranggong tameuba-e bak Allah, tatobat nasuha, dosamu terampuni, tapi itu telah lewat. Peue lewat? Lewat jatah. Mé taneuk peubuet sama dengan tapeubuet i luwa jatah. Tetapi Allah Taala, "Innallaha laghafurur rahim." Allah Taala pasti akan geuteurimong geutanyoe. Ha, mé tatem. Óh lheueh nyan nyang terakhir, nyoe nyang teungoh tanyoe jak. Itqu minan nar. Orang yang telah mendapatkan rahmat yang banyak dari Allah. Nyang teuh rahmat Allah, hai geubri sehat, geubri iman, geubri Islam, geubri keuluasan watèe keupada geutanyoe, sehingga tabeudôh tajak bak meutraweh, sidroe-droe gadôh, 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 gadôh. Siapa yang sedikit rahmatnya, maka hari ini telah menghilang. Nyang dit rumpok, ka gadôh. Nyan meunyo tacok rumoh, iteubiet u luwa. Meunyo pih tapeuriksa, itipèk koyok. Nyang meulasah hai jak. Memang lah sakét pruet lah. Pakon? Ata droe keudroe nyan, itanyoe tamita keudroe, igoe mita keudroe. Hai na meunoe, nyang saboh rumoh dah na jak mandum lasah. Berarti ka han saban na. Lakoe na jak, peurumoh tan, peurumoh na jak, lakoe hana, lakoe na, ma na, yah na. Aneuk tan. Aneuk na meulintèe tan. Meulintèe pungo nyan, pih jauh rumoh tanyoe cit. Beudôh tanyoe cula-cula tagun bu keu jih muphom cak dah. Bak traweh han ijak. Aneuk-aneuk teuteubi traweh han ijak. Man puih meulintèe, meulintèe ilham. Ha, lagèe tajok keu taun. Nyan leubeh bak tajok keu corona meunyo nyan meulintèe. Bacut-bacut meuninggai aneuk miet teuh, lagèe tapeurara burung tuleueng. Ipriek thum-thum teuh. Meulintèe droe kiban? Ya, banyak. Na inoe meulasah. Ai woe gampông biya. Kuturi pitan peungui baju. Nyang taneuk peugah pakon tanyoe hana sadar. Makanan nyang tapajoh saban. Hai boh inoe meunoe bu lam kosmos nyan. Mak tukang tagun, ayah tukang mita. Óh watèe pajoh sama, pingan warna saban, meulhat bak arak nyan, ie nyang tajieb saban, ie nyang na lam pluek galon nyan, óh lheueh nyan taduek saban, artinya dalam rumoh nyan. Tetapi kenapa pada ibadat berbeza? Óh watèe geutanyoe jalankan, ada masalah yang terkendala dalam dirimu. Nyoe keuh meunoe teungku singoh uroe kiamat. Inoe donya han ék tameubantu-bantu, apalagi singoh uroe kiamat. Sayang tanyoe keu aneuk, sayang tanyoe kepada keluarga, tetapi kita tak berdaya untuk membawa mereka pada jalan yang diridhai oleh Allah. Cuman kita mampu berdoa. Peugah bak Allah. Ha, meunyo memang sayang, meungadu bak Allah. Ya Allah, peue lah arti lôn ngon yah hai, lôn ngon mak hai lôn jak u meulasah. Tetapi meunyo aneuk lôn hana sajan lôn, ya Allah, berarti rugoe lah lôn singoh uroe kiamat. Neubantu lôn, ya Allah, meunan cit lé aneuk beusadar, bèk gara-gara geutanyoe aneuk, ha, durhaka mak ngon yah deungon Allah singoh uroe kiamat. Pakon? Karena geutanyoe hana dalam ibadat. Ini sudah sampai pada waktunya itqu minan nar. Dan dalam celah-celah yang terakhir, Allah Taala neupeugah, "Wahai Ramadan, Aku titipkan Lailatul Qadar padamu." Putra Lailatul Qadar nyan, ya Allah, khairun min alfi syahrin. Ha, nyang baca bunoe lé Teungku Imum. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Lailatul Lailatul Qadri khairum min alfi syahrin, tanazzalul malaikatu war ruh. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Kami berikan kesempatan. Ada saah dalam Ramadan itu Lailatul Qadar. Artinya malam qadar, malam kebebasan, malam kemenangan. Ada saah-saah. Na saah dalam bulan Ramadan. Geupeugah lé Allah, "Wahai Ramadan, Aku titipkan Lailatul Qadar ini padamu." Ban geupeuleumah Lailatul Qadar lé Allah, itanyong lé Ramadan, "Ya Allah, kiban hi Lailatul Qadar nyan, ya Allah?" Geupeuleumah lé Allah. Iya trét Ramadan. "Ya Allah, meunyoe nyan amanah neujok bak lôn, han ék lôn peutimang. Han ék lôn jaga, ubena lôn, ubena jih, ya Allah." Raya that-that Lailatul Qadar. Padahai sidetik, 2 detik, 5 detik takheun Lailatul Qadar nyan. Tapi ngon sibuleuen buleuen Ramadan, 5 detik nyoe tabandeng ngon sibuleuen nyoe, raya that nyoe. Roh meuyue jaga ata raya that. Sehingga Ramadan mengeluh. Neupeugah lé Allah, "Bèk susah droe keuh. Aman. Ya Allah, meunyoe dubnan neuyue mé bak lôn, neuyue jak jok keupada ureuëng nyang na dalam donya umat Muhammad hamba Droeneuh, meunyoe dubnan lagak nyan, dubnan lagak ubena raya, ya lôn, ya Allah, takot-takot salah lôn jok." Takot roh meujok kon keu ureuëng nyang patot jok. Lôn hana lôn turi, ya Allah. Nyan peungaduan ala kadar ipeugah lé Ramadan. Kiban ma Ramadan peue keu Lailatul Qadar nyan sampai raya that lagak that. Lailatul Qadri khairum min alfi syahrin. Tanazzalul malaikatu war ruh. Ramadan 30 uroe. Ramadan cuman 30 uroe. Lam siuroe 24 jeuem. Lailatul Qadar leubeh gét daripada 1000 buleuen. Man 'oh watée geupeuleumah, nyoe sibuleuen, nyoe 1000 buleuen. Soe raya? Kan 10.000 gandaan kah? Geuyue hua Lailatul Qadar bak Ramadan. Wajar Ramadan nyoe mengeluh. Peugah lé Allah hana peue-peue. Idroe keu kaba tok. Droe keu kamé mantong. Tetapi yang akan menjaga itu, ata nyang lagak nyan Ramadan, saah nyang lagak nyan, Lailatul Qadar nyang lagak nyan, maka akan saya perintahkan semua malaikat yang telah Aku ciptakan, kecuali malaikat-malaikat yang sudah Aku tentukan pekerjaannya, malaikat itulah yang tak ikut. Yang lain semuanya akan ikut mendampingi dirimu, wahai Ramadan, untuk menjaga nikmat terbaik yang tidak pernah Aku berikan kepada siapa pun daripada golongan umat Nabi mana pun, kecuali Aku berikan ini untuk Muhammad. Lailatul Qadar itu akan didampingi oleh semua malaikat. Maka cukup lagak. Mana muphom tanyoe? Nyang keujeuet bak tateurimong peurmata intan peurmata nyan meusoe-soe. Sehingga neupeugah lé Allah, "Tanazzalul malaikatu war ruh." Malam nyan, nya malam. Malam jatah Lailatul Qadar. Bina malaikat treun. Malaikat bandum, termasuk panglima malaikat juga treun. Tanazzalul malaikah war ruh. Dan Aku juga menurunkan untuk menjaga Lailatul Qadar itu, menjaga saah Lailatul Qadar, malaikat Jibril. Sampai ngon pajan? Hatta matla'il fajr. Sampai iteubiet mata uroe. Man pajan Lailatul Qadar nyan? Meunyoe kutujan dan meunyoe tatujan, ngat that. Teukeudi meunyoe tatujan kah? Ngat that. Poh padub Lailatul Qadar tu? Poh 3. Lewat padub? Lewat 5 minit. Malam pu, malam bulan. Mangat that. Paih malam Lailatul Qadar nyan tapeusapat ubena péng, trok Lailatul Qadar tameuseudeukah jih mandum. Ngat le gandaan, nak meutatujan. Man pakon ék han tatujan? Nyan lagée hana tatujan pajan maté, maté nyan na.